Voici taureaux locaux, cassés par les soins de mon petit-fils. Donc, je suis réparateur agréé de Monster Truck, de mes petits-enfants qui eux-mêmes sont des destructeurs patentés de Monster Truck. Je vais commencer la réparation. Pour ça, il faut blesser ce qui reste pour que ça colle mieux. Voilà. Après, je vais mettre du fil de fer. Voilà, donc je viens de tournicoter du fil de fer sur mon moignon. Je vérifie que ça rentre bien dans la roue. Ça rentre bien. Alors là, je blesse un peu le plastique de la roue pour que la colle y adhère convenablement. Maintenant, je mets de la colle dans la roue. Ça y est, prêt? Donc, je vais enfoncer l'axe dans la colle chaude et là, il faut attendre que ça sèche. Ce qui n'est pas très drôle. Voilà, on laisse sécher. Et voilà, El Toro Loco, prêt à reprendre du service. Toro Loco réparé.